Assalawma áleykum, kanalım aǵzaları. Mine, produktı keldi, ákeldim jańa bazarǵa aparıp. Endi bazarda túsiriw imkaniyatı bolmadı, sebebi ózim sawda qılǵannan keyin. Minekey, Rashtakeń mashina ákelip, mine, tarqatıp atırǵan eken. Minekey, eger hámme zat bar. Xullas, 10 predmet bar ǵoy, 10 predmet. Naǵashınıń arqasında maylar bar. Minekey, maylar, gúrish, hámme zat bar, minekey. Quda qálese, sonı bárin 25 úyge tarqatamız, Alla buyırsa. Mamań bar ma? Shaqır. Quda qálese. Rossiyada islep júrgen balalar, shularǵa duwa qılıń, aman-saw bolsın. Aman-saw qaytsın, awa. Aman-saw qaytsın, ata-enesine. Aytıń, awa. Niyetlerimiz qabıl bolsın, mına suwlarımız mol bolsın, arzanshılıq bolsın, áytewir, mına karantin degennen qutılıp ketip, áytewir, toylar bári ne bolsın, arzanshılıq bolsın, áytewir. Bárińiz baxıtlı bolıńlar. Bárińiz oraza ayda, ózim hám orazaman. Ámin, qabıl bolsın. Niyetlerimiz qabıl bolsın, baxıtlı bolıń, qatarlarıńız aldı bolıń, bárińiz. Bárińizge raxmet. Ámin, ámin. Duwada bola beriń. Saw bolıń. Dúyshen babaǵa ákelgen eken. Dúyshen babaǵa tapsırdı. Spисок dúzdik, sizlerdi maqul kórip jazdıq. Endi kelgenimizde, Quda qálese, mına, kim, Máwishbetten jazdırarmız, inshaallah. Birinshi sapar, birinshi sapar birden bir aylaǵa eki ne qılmaydı ǵoy. Endi birden. Siz birinshi, siz niyet jazdıq. Endi imkan qadar, Quda qálese, qoldan kelgenshe háreket qıladı. Jazdıq, Maqsetke dep jazdıq, mine, Maqsetke dep. Dárriw qaltasın bosatıp alıń. Ana un bar, ana ishinde, ana. Qoyıp alayın. Qoyıp alıń, qoyıp alıń. Aq may bar, ana. Ana chay, zavar, qara chay, kók chay, sabın bar. Gúrish bar, hámme nárse bar. 12 xıl mahsulot bar. Makaron, bári zat bar, Quda qálese. Gúrish bar, konfet, ana piyaz, gáshi, kartoshka, bári zat. Quda qálese. Bir hápte 10 kún jewge boladı. Yoq, bular oraza bári. Oraza. Hámme Ramazan ayında oraza. Bir tilek berip, tilek bildirseńiz. Bir duwa qılıń, niyet etip duwa qılıń. Ámin. Alla. Yaqshı, sheshe, qabıl bolsın. Raxmet. Assalawma áleykum. Ana kóter. Kim kóterdi? Ya, bu domla kóterdi me mınaw? Domla nemege kóterdi usı? Kótere bersin, zıyanı joq domla. Ha. Domla qalay kóterdi? Sen ay ózgerip ketpeseń, awza berdim. Onı ólshemeymiz. Assalawma áleykum. Yaqshımısız? Densawlıqlarıńız jaqsı ma? Biz Pirmiyshan baba meshitinen kelip edik. Mına Rossiyada islep atqan bir balalar, mına qolı ashıq balalar, saqıy balalar. Bul jańa mına karantin waqıtta, mına qıyın waqıtta jańaǵı xalqımızǵa járdem bereyik, bul qıynalıp atqan xalıqlarımızǵa dep mına produktlar jiberipti, imkan qadar. Shu sizdi múnásip kórip ákiyatırmız. Raxmet. Men Jamal xojanıń balasıman. Ha, Jamaldıń balasıman. Awa, Jamal xojanıń balasıman. Men blogerman da. Maǵan tapsırdı, Pirmiyshan baba menen meshiti menen oylasıp, mına domlamız, mına ne, noyib imamımız Uluǵbek aka degen. Shu siziń úydi maqul kórip ákiyatırmız. 10 túrli produkt, ishinde hámme zatı bar. Sabınına deyin bar, hámmesi bar. Shu shettegi hamiylarım, jańa Qolı ashıq saqıy balalar. Saqıy balalar, hamiylarımız hám meshitimiz wákilleri hám xızmette júrgen balalar, bir duwa qılsańız. Bir duwa qılıp beriń. Qatańızdan kem bolmań, qasıńızdan kamal tabıń. Anaqtaǵı balalardan duwada bolıń. Assalawma áleykum. Niyetulla degenniń úyi me? Assalawma. Meni shaqırıp jiber. Shu jerge ne qıladı? Kirmey-aq qoy. Ya, shıǵıp. Ya, orazamız bizler. Orazamız. Orazamız deydi. Házir. Siziń at familiyańız qanday? Abdulla. Qanday? Inayat. Inayat aka, ózińiz keliń. Men blogerman, Sharafiddin Abdurahmon. Buyaq Pirmiyshan boba meshitiniń nayib imamı. Mına produktlardı, nelerdi bir Moskvadan bir saqawatlı bir jańaǵı insan bir jibergen eken. Bir kem támiyinlengenlerge, mına nelerge, jeter-jetpeske, mına karantin waqıtta qıynalıp qalǵan adamlarǵa, mısal ushın, aparıp beriń dep bir adam jiberip edi. Sho Pirmiyshan boba meshiti menen oylasıp, ne qılıp, mine, sizlerdi maqul bilip, ne qılıp ákeldim, mine. Mına imamımız mınaw. Homiylarımızdı hám meshit wákillerin, xızmette júrgen balalarǵa duwa qılsańız. Amin. Mártebelerińiz bálent, balalarıńız júdá. Duwada bolıń. Qudayım aman-saw kelgey ol Moskvadan. Amin. Hámme ózi kórip, televizordı kórip hám, minekey, jańaǵı neni kórip, suwalmandı kórip jılap otır edim, jańa. Qudayǵa shúkir. Qudayǵa shúkir etip atırman. Tınıshlıq bolǵay. Raxmet, Qudayım. Mártebeńiz bálent bolǵay, Qudayım, Alla taala. Raxmet. Mına, mine, Rossiyadan bir balalar, qolı ashıq, saqıy balalar pul jibergen eken de. Ózimizdiń awıldıń balaları. Awıldıń balaları islep atqan sol jaqta. Endi neler, men blogerman da, sol neler, muhtaj adamlar, neler, keshe mınanday ehsan tarqatqanlarımızdı videoǵa salıp qoyıp edim. Awılda sonday qıyınshılıq waqıtta bizler járdem bermesek, bu jaqta imkaniyatımız bar bolıp turıp, járdem bermesek, uyat boladı, gúna boladı dep pul jiberdi. 300 dollar dep. Shunı almastırıp, búgin Quday 25 úyge produktti tarqatıp atırmız, mine. Saqıy balalar da, endi sol, mına karantin waqıtta járdem bermesek xalqımızǵa, mına Pirmiyshan boba meshiti menen másláhátlesip shıqtıq, mine, nayib imamımız Uluǵbek aka. Mına jaqlar menen jańa ne qılıp másláhátlestik. Sodan keyin siz hám jumıssız jatıptı degennen keyin bir siziń úyge bir násiyp etken eken, tuwrı keldik te, burıldıq ta, siziń úyge burıldıq ta. Raxmet sizlerge. Bulardıń homiylarımızdı hám meshit wákillerin hám xızmette júrgen balalarǵa duwa qılsańız. Duwa qılsańız. Balalarǵa duwa qılıp beremen. Kásibińizden bereket tabıń, Qudayım. Densawlıǵıńız jaqsı bolsın. Mına báleden Alla ózi panahında saqlasın. Tezirek qutılıp, toylarımız, bayramlarımız kóp bolsın. Raxmet, jigitler, saw bolıń. Raxmet sizlerge. Xalqabad kóshe me? Men blogerman, Sharafaddin atım, familiyam Abdurahman. Mına zatlardı bir qolı ashıq saqıy jigitlerimiz, Moskvada islep atqan bir jigitimiz pul jiberip, shu jańaǵı nelerge, muhtajlarǵa tarqatayıq, mına qıyın waqıtta, karantin waqıtta dep jibergen eken. Onı bizler Pirmiyshan boba meshiti menen másláhátlesip, haqıyqıy muhtaj adamlardı tawayıq dep, shu menen másláhátlesip, bu jaq penen oylasıp, ne qılıp, sizdi bir jańaǵı múnásip kórip, shu nege, siziń úyge ákeldik. Shu mına jańaǵı xızmette júrgen mına meshitimiz neleri, balalar, jańaǵı xızmette júrgen balalardı bir duwa qılsańız, bul Uluǵbek aka. Elimiz tınısh bolǵay, aspanımız sapa bolǵay. Qudayım, mına ul-qızlarımız baxıtlı bolǵay. Mına apatlarımız tezirek ketip, hámme oynap, kúlip júre bergeymiz. Al sizlerdiń hám, Qudayım, bala-shaǵańız aman bolǵay, baxıtlı bolǵay. Qudayım, mına apatlar bizlerge jetip kelmegey. Ámin, Qudayım, aman júrgeysiz. Ámin. Duwada bola beriń, yaqshı adamlarımız kóp, yaqshılardı duwa qılıń. Awa. Shu waqtınsha kem támiyinlengenimizde, erteń balalar ne alıp ketedi? Balalarıńız jetisip ketkey, Qudayım, qolları uzayıp ketkey. Shu saqawatlı, shu Áwmin, áwmin. Saqawatlı balalar bolǵay, balalar. Balalarımız erteń bolsa shunday nelerge járdem berip, dáwlettiń Quday qálese, qolı uzayıp, bayıp ketkey balalarıńız. Áwmin, áwmin, Qudayım. Raxmet sizlerge de. Boldı, búgingi kún tawsıldı.